Woi, main bom pula itu mesra lah tu. Lah tiku je cerai. Malu je dan. Jo, buka lah Jo, buka lah. Jadi malah. Buka lah banyak orang laramnya. Buka lah. Awak protokolnya, awak penyanyi awak dulu kok. Awak tukang apa Iya tukang Tukang itu jual pita kok awak lo menjok aku kan. Itu makan tabu je tanah-tanah nama itu pihak. Sampai ke wek dah lah. Tapi nak ada untuk hemat energi je orang gini. Itu sado dia awak sama Nagari awak kalau bansai. Harap berhemat. Jadi dalam berhemat kini babalia awak untuk mendengarkan kabar dalam lagu Ba Ajo Jo ya Amba. Lama ni jadi dia Amba dah. Jadi jadi asal lamai Mendengarkan. mendengar lah sampai rayu lah pasal sudah. Ari ke rayu. Iya. Okey. Laki-laki sukonyo mangopi di lapau, atau lantang mau tak kabala bagalau. Mintuo denai ranggai tia, mintuo udayo uda ranggai denai. Adia mintuo denai. Sama napua ya udah aja di dulang. Buku kok basah kamu awak hande urang. Urang menyabui mestinya kita malarang. Bukan berang tandonya mintuo sayang. Ada biasa balai bana kodo tarang palito jiko bajal banan tuo pandang mintuo ditenggang hati rang tuo sinan baru salamai baru matanggo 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 sinan baru salamai baru matanggo. Jo. Aku pergi